Etia aji laga khobor tu janai di ase. Poila ase, Nagaland Pradesh Congress Committee laga President K Therie pra the Core Committee on Naga Political Affairs khan pra Police Complex Chumukedima te meeting thaki na five point resolution adopted kura la tu etu tu hoile thik nai aro tai khushi na pala tu koi ase. Aro tai pra tai la statement te koa ase ki etu five point resolution tu hoile na hua laga aro practical te kuribole na pare laga ekta kotha ase, eneka koi ase. Aro both framework agreement aro agreed positions tai jon ke bi etu nathakia nishina kuri di kena aro stakeholders khan ke bi insulted kurishe, eneka tai pra claim kuri ase. Tai pra koa ase ki core committee khan pra NPGs, Naga political groups khan logote aro talks tu hoile Government of India logote tu hoile aro shuru kuribi koa la tu etu tu eku kotha hi na hoile etu kobole ena koa ase. Kile mane koishe koile Nagaland laga governor aro interlocutor RN Ravi pra tu hoile etu inaugural session of the Nagaland Legislative Assembly on February 2021 te moikhan majote Naga manu aro India government majote talks tu hoile khotom hoishe, eneka koishe koa ase. Aro tai pra etu bi koa ase ki 24 years etu negotiation kurina aha laga aro public khan alag alag etu multiple extortion te pra dukh pai na aha laga etu khan bi undermine kuri dishe, ena koa ase. Yani iman importance dia nai, etu weak kuri dishe, eneka koi ase. Tai pra koa ase ki moikhan laga leaders khan laga etu members khan laga wisdom tu hoile ki hoishe? Na Ishwar pra takhan la bhabana bhal wisdom tu hoile aro lui dishe na ki, eneka question tu hudi ase. Tai pra koa ase ki ekdam sapha pra janibole dikhibole pari ase ki etu core committee khan laga maksad tu hoile solution implementation kuribole deri kuribole laga hi ase, eneka koa ase. Takhan laga personal positions khan, takhan laga etu power tu hoile save kuribole karne eneka koi ase. Tai pra etu bi reminded yad dilai na koa ase ki NSCN IM khan pra core committee khan logote etu framework agreement poila laga aro etia takhan ki kotha kuribole ase etu dilute na kuribi, tai jon mix na kuri dibi aro framework agreement tu hoile bia na kuri dibi, eneka koishe, eneka etu bi reminded kuri ase. Etia moi apni ke koi dibole ase five points tu hoile ki ki ase, etu apni khan pra bhal pra hunibi etu five points tu hoile, aro apni khan pra niche te comment section te kobi ki hoi etu five points tu hoile eku kam nai kobo na, etu kam ase, hua laga ase, eneka kobo. Niche te apni khan laga comments tu sabole mon jai ase. Point number 1 te, core committee khan pra sob negotiating parties, yani NSCN IM nahoile WC NNPGs kobi, etu khan logote koa ase ki eki logo milibi, positive approach thakibi, mutual respect, ekjon ekjon pra respect dia bajo kuribi, aro Indo-Naga political dialogue kuntu Government of India ke kotha kuri ase etu tu aro shuru kuribi, eneka appeal kurishe. Aro point number 2, sob koile bishi lamba ase, etu karne eni point point te kobo. Naga political groups khan, kiman nation workers laga parties khan alag alag ase moikhan Nagaland te, takhan logote seriously effort etu laga opor te dhalibole karne aro takhan eki logo mili kena kam kuribole karne appeal kuri ase. Point number 2 te. Point number 3 te, churches khan, civil societies khan, NGOs khan, etu khan sob tu hoile peace aro etu moikhan laga peace process tu hoile majbut banabole ekdam dangor role play kura karne appreciate kuri ase, thanks janai di ase. Aro tahan pra etu bi aro appeal kuri ase ki etu civil societies aro organizations, tribal hohos, etu khan sob logote aro bi notun eneka majbut ekta banabole laga kam kuribole aro etu political solution tu hoile eki logo mili kena ekta bhabana rakhi na, ekta maksad rakhi na kam kuribole karne appeal kurishe. Aro point number 4 te, kiman jun etu members of the core committee and parliamentary committee on Naga political issue ase, including two members of parliament, tahan eki logote etu party, etu party nakoina eki logo mon milishe, tahan ready ase etu Naga political solution ahi dibole karne, rasta khuli dibole karne, eneka etu bi koishe. To etu laga opor te bi Mister Therie pra age te pointed out kurishe. Aro point number 5 te, Naga negotiating groups khan logote appeal kuri ase ki tahan eki logote ahibi aro tahan la differences khan tu hoile charibi aro ekta solution aro ekta agreement karne kam kuribole karne appeal kuri ase. To yate sa tak tu hoile point number 1 aro point number 5 tu bishi similar ase aro almost same nishina ase. Kile mane point number 1 te tahan pra appeal kurishe ki negotiating parties khan logote Indo-Naga political dialogue tu hoile aro shuru kuribole karne, aro tate bi koina ase ki tahan eki logote milibole, mutual respect thakibole, aro setting aside preconditions in greater interest of the peoples, ena koa ase. To tate bi differences chari kena eki logo milibi, mili kena aro talks tu hoile shuru kuribi, ena koa lai ase. Aro point number 5 te bi etu hi koi ase, ki differences chari kena ekta solution aro ekta agreement karne kuribi koina. Aro next ase, the State Health and Family Welfare Department khan pra jakali Saturday din te tahan la weekly bulletin te release kurina koi ase, express kuri ase tahan la concern ki kun khan kotha kotha moi positive tested kurise koile moi la, moi pra kun ke log paise, etu khan ke kobole bishi reluctant kure koi, nakoi de koi, etu tu ekta bishi problem ase ena ase. Kile mane etu pra tu le test kura la bishi kamti hoi ase. Moi pra kunba manu logote beraise, tai bi lagi na thake bole bi, tai ke nakoi tu tai test nakure. Etu pra ena kuri thaise bole, mohan majote tu aro bi ena lagia baji kuri jabole ase ena koto. Dikhibo pare ase, etu karne mohan pare tak, mohan ena lagise bole, na bole, moi khan eki logot bera manu lagise bole, mohan nijor ekla pra bi jai na etu test kuribole tu zarurat ase. Aro mohan Nagaland te Sputnik V laga vaccine, etu tu le Russia laga ase, etu tu le punji she ena koa ase, aha kali 12 of July pra lui kena 18 years pra over khan ke mari dibole ase ena koa tu dikhibo pare ase. The All Nagaland Hindi Teachers Union khan pra state government khan logote appeal kuri ase ki takhan laga tanka 4 mohina pra nadia tu release kuri dibole karne. 1379 Hindi teachers khan laga tanka tu le etu 4 mohina pra nadi na ase ena koa ase. Tahan tu le 2012 aru 13 under centrally sponsored scheme laga under te ase enaka koi ase. Etu sal tu le India te kunba jaga te bishi barish giri ase. Moi jakali bi apna ke koise ki kunba jaga te tu le flood bi aise. Hoile bi kunba jaga te tu pani suka ase aro barish hi nagire. Mohan Nagaland te bi kunba districts te enaka bishi log paise, moi apni ke lagatar update di ase. Haryana te bi first monsoon tu le jaldi aise ena koa ase. Hoile bi ja ja sal compare kura time te 43% pra barish kamti ase ena koa tu dikhibo ase. Aro India pra overall te tu hoile ja mohina June te 10% pra 10% pra extra barish girise poila pra. Hoile bi kunba jaga te tu koa nishina eneka suka ase. Lok Sabha laga Congress leader Adhir Ranjan Chaudhary pra jakali Saturday din te koi ase ki center khan tu le etu laga sal January te pra petrol aro diesel laga dam tu 69 times hike kurina poisa tu uthaise aro tate pra 4.91 lakh crore, 4 lakh koa nahoi, hoile bi 4 lakh crore pra bishi takhan etu petrol aro diesel laga te poisa uthai kena tax kati loa pra hi kamaise ena koa ase center khan tu. Definitely etu tu bishi kamai thakibo, ekta liter te 32, 34 eneka kati luise koina moi apni ke ja hapta te koi dise. To India pura laga te iman kati tu hoile kiman pabo? Etu karne etu kiman koile bi poisa tu kamti nakuri diye to. Iman complain kuri ase opposition parties khan pra, individuals khan pra ki India te petrol iman hoise, mohan Nagaland te bi 100 bar hoise, century te ek bar hoise, etu hoise, khisa bishi koa ase. Hoile bi nahunia nishinai kuri ase center khan, kile poisa iman pai ase etu karne. Ajikali India te drugs bika khan aro etu drugs laga related etu khan laga tu hoile bishi seriously sai ase. Aro mohan North East te tu hoile aro ekdom suku rakhi ase. Etu karne koa nishina ena la kam te apni khan involve nakuribole tu koi di ase. Delhi Police Special Cell khan pra jakali 354 kilograms of heroin, etu heroin bi ekta drugs ase, worth rupees 2500 crore laga international market te koa ase, iman dam laga thurise ena koa ase, aro manu khan bi arrest kurise koa tu dikhibole pari ase. US laga President Joe Biden pra kuntu etia Afghanistan te pra takhan laga army khan withdraw kuri ase, etu time te tai pra koi ase ki American khan tu hoile 2448 manu murise koa ase Afghanistan te, takhan ke modot kuribole ja time te, aro 20,722 manu jakham paise ena koa ase, aro bishi manu mental health trauma etu khan hoina ghor te ghurai ase. Etu karne etia tu hoile aha laga generation khan tu hoile ketia bi tai pra aro Afghanistan te eneka Americans khan tu hoile ekdam nahobo, etu pathabo lage ena nahoi koile napathabo ena koa tu dikhibo pari ase. Aro US te etu bar sobse gorom hoa karne bishi manu more tu dikhibole pari ase. Moi apni ke koise Canada te bi 30 years te sobse gorom tu hoile record hoise etu bar. Aro bishi manu tate tu 700 para bishi manu murise etia tak. Aro US te bi nearly 200 manu nishina etu gorom hoa para murise koa tu dikhibo pari ase. Aro etu na hoi kena etu Italy te bi glacier tu hoile baraf dangor dangor kuntu tu hoile asol tu melt nahoi. Hoile bi etu bi melt hoina aha karne bishi gorom hoa karne etu bhoi khai kena kapra khan para ena bon kuri di ase ena koa tu dikhibo pari ase. Aro ja kali Japanese laga authorities khan para confirm kurina koi ase ki Japan te mudslide kurina mati giri kena no jon manu morai dishe ena ase, aro 19 manu jabole paishe, aro bishi unaccounted ase ena ase, janibole napare na ase ena koa tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Etu tu hoile khobor bhal ekta ase, moikhan Nagaland te corona laga bemar para lagi na thaka khan tu everyday kamti kamti hoina ahi ase. Aji tu hoile 1000 para bi kamti hoina ase, 973 manu hi lagi na ase etu laga bemar para, aro aji tak 493 manu morishe, ja kali ekjon bi mora la tu dikhibo pare nai. To aji la khobor eman ta thakishe, apni video tu khushi paishe aro important lagi ase koile, apni la friends aro family khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi paile like kuri dibi, aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai nishina important news update miss na hora sabole karne. Moi apni ke next episode te log koribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kong Nalem, Nagaland.